Non è possibile. Dai, dai, dai! Dai, dai, dai! Cosa state facendo? Dai! Centrocampo non c'è nessuno. Ma cosa state facendo?